A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung orqc, caux mbuo zuangx jiu-baang mienh muoz yiem norm-norm jiu-baang, maiv gunv ndau wuov yiem Janx-Zei Guoqv fai Janx-Laauv, Janx-Kaeqv deic-bung fai yiem Janx-Taiv deic-bung orqc, yaac caux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Meiv Guoqv fai yiem haaix, dongh duqv muangx haiz dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, se weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih qangx aengx duqv nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih, liuz duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo lomh nzoih aengx nzuonx daaih ndau wuov hoqc taux Lomaa Sou. Naaiv caamx mbuo hoqc nyei se Lomaa Sou orqc. Aengx borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix, ih zanc mbuo yiem da'feix zaang, Lomaa Sou da'feix zaang. Ih hnoi nyei ndau wuov hoc-dauh se oix gorngv taux Aa^ndam caux Giduc orqc. Yiem Lomaa Sou da'hmz zaang, ndau wuov 12 wuov yiemc mingh taux 21 yiemc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih koi Lomaa Sou da'hmz zaang 12 mingh taux ndau wuov 21 orqc. Oix bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou yaac caux jienv doqc. Mv baac se gorngv mbuo maiv maaih nor, tov mbuo koi mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac. Yaac tov Tin-Hungh ganh tengx njaaux mbuo yietc zungv benx mbuo nyei domh fin-saeng, bun mbuo haih bieqc hnyouv ninh nyei waac orqc. Lomaa Sou da'hmz zaang 12 gorngv, Laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Tin-Hungh maiv gaengh bun leiz-latc mienh wuov zanc, zuiz yiem baamh gen ndaangc aqv. Mv baac yiem haaix maiv maaih leiz-latc, yiem wuov maiv funx maaih zuiz. Hnangv naaic yaac baac, yiem Aa^ndam nyei lungh ndiev taux Mose nyei lungh ndiev, zuqc daic nyei qaqv gunv jienv maanc mienh. Liemh maiv baamz zuiz hnangv Aa^ndam baamz nyei zuiz wuov deix yaac oix zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Aa^ndam zoux nqa'haav oix daaih wuov laanh nyei nyungc zeiv, mv baac ninh mbuo i laanh maiv fih hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic caux Aa^ndam baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, mienh camv nyei zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh nyei en caux ninh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic gauh hlo jiex, dongh ninh longc yietc laanh mienh, Yesu Giduc, nyei en bun mienh camv duqv nyei zingh nyeic. Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic caux yietc laanh mienh baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Yietc laanh mienh baamz yietc nzunc zuiz, ziouc zuqc dingc jienv zuiz aqv. Mienh camv baamz zuiz mv baac weic Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic, ninh bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Laaix yietc laanh mienh baamz nyei zuiz, zuqc daic nyei qaqv ziouc gunv jienv maanc mienh. Mv baac Yesu Giduc nduqc laanh mienh zoux nyei sic hlo duqv ndongc haaix camv, weic zuqc dauh dauh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei hungh en, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac duqv kaux yietc dauh mienh, Yesu Giduc, yiem seix zaangc duqv gunv. Hnangv naaic, laaix nduqc laanh mienh baamz nzunc zuiz, zuangx mienh zuqc dingc zuiz. Fih hnangv nyei, nduqc laanh mienh zoux nzunc kuv sic, ziouc bun yietc zungv mienh benx bungx nqoi nyei mienh duqv ziangh jienv. Nduqc laanh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc benx zuiz-mienh nzengc. Fih hnangv nyei, nduqc laanh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh bun leiz-latc yiem naaiv lungh ndiev zoux bun zuiz jaa camv jienv faaux. Mv baac zuiz yiem haaix cuotv camv, Tin-Hungh nyei en yietc zei camv jienv faaux. Hnangv naaic, zuiz gunv jienv bun mienh zuqc daic. Tin-Hungh nyei en yaac fih hnangv nyei gunv jienv bun mienh duqv caux ninh horpc hnyouv, yaac bun mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei maengc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei Ziouv, hnamv haic yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh. Dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh, meih buatc yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh maiv lamh kaux, weic Aa^ndam bun yie mbuo baamh mienh ndau wuov zuqc daic. Zuiz bieqc taux baamh gen linh jienv mingh hoic baamh gen lungh ndiev mouz laanh mienh maaih zuiz oix zuqc daic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh koi jauv bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie mbuo haih maaih lamh hnamv, haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Meih nyei en gauh hlo jiex zuiz nyei jauv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi. Tov Singx Lingh tengx porv mengh yaac njaaux yie mbuo yiem naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc meih nyei za'eix dongh meih oix bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei kuv fienx, se sienx kaux Ziouv Yesu nyei za'eix. Tov Tin-Hungh ganh tengx yaac dorh yie mbuo mengh baeqc naaiv deix jauv, yaac bun yie mbuo duqv gengh bieqc hnyouv yaac duqv bungx nqoi yiem Ziouv Yesu nyei mbuox caux Ziouv Yesu nyei hatc maaz yiem meih daaih, tengx yie mbuo haih za'gengh duqv ziangh jienv hnangv Ging-Sou njaaux yie mbuo nor. Yie mbuo laengz zingh meih oc Ziouv aah! Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux jouh meih, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Lomaa Sou da'hmz zaang gorngv mengh haic nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor ndau wuov njoux lungh ndiev mienh. Lomaa Sou da'yietv zaang taux da'faam zaang bun mbuo hiuv duqv gorngv njaaux mbuo nuqv jienv mbuo nyei ziangh maengc fai muqv jienv baamh gen lungh ndiev mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, yiem Aa^ndam cuotv seix daaih nyei douc zong mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz hnangv naaic, yiem da'feix zaang bieqc taux da'hmz zaang cingx daaih Tin-Hungh maaih za'eix oix tengx ndau wuov baamh gen fai tengx lungh ndiev mienh dongh zuqc zuiz gunv jienv nyei mienh, se longc ndau wuov Apc^laa^ham zoux nyungc zeiv, liuz Ndaawitv yaac zoux nyungc zeiv, liuz aengx nuqv jienv bun mbuo mangc taux Ziouv Yesu se benx dongh ndau wuov haih tengx mienh leih ndutv Aa^ndam nyei zuiz. Ziouv Yesu se benx da'nyeic dauh Aa^ndam daaih tengx mbuo lungh ndiev mienh. Yiem mbuo baamh gen lungh ndiev mienh nyei ziangh maengc naaiv, maaih i dauh Aa^ndam dongh ninh mbuo zoux nyei sic guen taux mbuo nyei ziangh maengc fai paanx taux mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac daaih deix i dauh Aa^ndam ei Ging-Sou dongh mbuo doqc liuz naaiv bun mbuo buatc gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv maiv fih hnangv. Da'yietv dauh Aa^ndam se dongh Tin-Hungh zeix daaih wuov dauh Aa^ndam. Naaiv dauh Aa^ndam dorh zuiz bieqc baamh gen bun mbuo lungh ndiev mienh, bun meih caux yie mbuo dauh dauh benx zuiz-mienh. Mv baac da'nyeic dauh Aa^ndam dongh Tin-Hungh paaiv njiec daaih. Naaiv dauh Aa^ndam se Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh paaiv bieqc daaih naaiv baamh gen, benx da'nyeic dauh Aa^ndam. Mv dauh Aa^ndam se cing-nzengc nyei Aa^ndam, maiv baamz jiex zuiz nyei Aa^ndam. Naaiv dauh da'nyeic dauh Aa^ndam se weic daaih njoux lungh ndiev mienh, se bun mbuo duqv ziangh jienv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv, naaiv deix i dauh Aa^ndam, ninh mbuo zoux nyei jauv fai ninh mbuo zoux nyei sic paanx taux mbuo baamh gen lungh ndiev mienh, maiv gunv Yiutai Mienh fai maiv gunv fingx-fingx mienh yiem naaiv baamh gen, mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv nyei cuotv seix daaih, mbuo maaih naaiv deix jauv-louc dongh paanx taux mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh oix bun mbuo lomh nzoih mangc zaah mangc mangc gaax, naaiv deix i dauh Aa^ndam fai naaiv Aa^ndam dongh Tin-Hungh zeix daaih, aengx caux Yesu Giduc dongh Tin-Hungh paaiv daaih benx da'nyeic dauh Aa^ndam naaiv, ninh mbuo zoux nyei jauv hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo, fai hnangv haaix nor hoic mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo hnangv haaix nor haih duqv bungx nqoi, haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih daaih mangc da'yietv dauh Aa^ndam dongh Ging-Sou nuqv jienv gorngv taux. Yiem Lomaa Sou da'hmz zaang 12 yiemc jiez gorn gorngv, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz. Weic naaiv, naaiv se Aa^ndam dongh Tin-Hungh zeix wuov dauh, dauh dauh Aa^ndam yiem ndau wuov Tin Deic Douh gorngv daaih wuov. Naaiv dauh Aa^ndam se dongh Tin-Hungh zeix daaih wuov. Ging-Sou gorngv laaix ninh baamz zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh baamz zuiz nyei jauv mv zeiz weic hoic zuqc ninh ganh hnangv. Weic zuqc ninh baamz zuiz liuz, ninh nyei zuiz naaic ninh linh jienv mingh. Ging-Sou gorngv, zuiz bieqc baamh gen weic Aa^ndam. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv, naaiv nyungc zuiz se yiem Aa^ndam daaih. Mbuo baamh gen lungh ndiev mienh yiem naaiv baamh gen cuotv seix daaih, mouz dauh cuotv seix yiem naaiv baamh gen maaih naaiv nyungc zuiz. Naaiv nyungc zuiz bieqc taux ninh mbuo nyei ziangh maengc, cuotv seix daaih ziouc benx zuiz-mienh. Ei Ging-Sou njaaux mbuo se hnangv naaiv. Weic naaiv cingx daaih maiv maaih haaix dauh haih gorngv duqv mbuo cuotv seix liuz benx ndau wuov kuv mienh. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, weic zuiz bieqc baamh gen liuz linh jienv daaih bun mienh zuqc daic. Daic nyei qaqv ziouc gunv jienv lungh ndiev mienh, mouz laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen oix zuqc daic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou cingx daaih gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen, maiv gunv yiem Aa^ndam nyei lungh ndiev mingh taux Mose nyei lungh ndiev, zuiz nyei qaqv gunv jienv lungh ndiev mienh dauh dauh cuotv seix oix zuqc daic, weic zuqc zuiz gunv jienv yaac hoic jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv yiem naaiv baamh gen zuiz nyei jauv bun mienh maiv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv haih biaux duqv ndutv. Weic Aa^ndam zoux nyei jauv ninh paanx taux meih caux yie nyei maengc. Aa^ndam zoux nyei jauv bun mienh, lungh ndiev mienh zuqc dingc jienv zuiz. Se mbuo mangc yiem 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic caux yietc laanh mienh baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Yietc laanh mienh baamz yietc nzunc zuiz, ziouc zuqc dingc jienv zuiz aqv. Mienh camv baamz zuiz mv baac weic Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic, ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv laaix yietc laanh mienh, laaix Aa^ndam bun mbuo lungh ndiev mienh oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv mbuo maiv haih biaux duqv ndutv. Naaiv se Aa^ndam dongh Tin-Hungh zeix wuov dauh Aa^ndam, bun zuiz laanh taux mbuo nyei ziangh maengc, bun zuiz bieqc taux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo cingx daaih maiv haih maaih waac jaiv zinh. Se gorngv mbuo hnamv mangc gaax, fu'jueiv cuotv seix daaih oc, faix nyei ziangh hoc, ninh mbuo hlo jienv faaux nyei ziangh hoc, mbuo samx mangc ninh mbuo nyei eix leiz. Maiv gunv mbuo benx domh mienh mbuo njaaux fu'jueiv, fai haaix dauh domh mienh ninh yaac njaaux fu'jueiv se njaaux longx nyei jauv. Mv baac mbuo buatc fu'jueiv ninh mbuo hlo faaux nyei ziangh hoc, mbuo hoqc hiuv duqv taux ngongh-baeqc nyei jauv, hoqc hiuv duqv ndau wuov maiv muangx waac, hoqc hiuv normh hoz, hoqc hiuv zoux pa'li pa'laaix ceux nyei jauv. Naaiv deix jauv naaic mbuo domh mienh njaaux fai? Maiv zeiz. Weic zuqc naaic yiem ninh mbuo nyei fiem-fingx cuotv daaih, yiem zuiz nyei fiem-fingx ei Ging-Sou njaaux mbuo bun mbuo duqv hiuv hnangv naaic. Fu'jueiv hlo faaux hlo faaux ninh maaih zuiz nyei fiem-fingx dongh yiem Aa^ndam daaih nyei zuiz ninh linh bieqc mbuo nyei nziaamv-fei, bieqc mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo baamh mienh fu'jueiv cuotv seix daaih maiv gunv hlo faix, gunv zoux ninh hnangv nor maaih zuiz nyei fiem-fingx biux mengh cuotv, biux mengh cuotv. Weic naaiv zuiz cingx daaih gunv jienv ninh mbuo, fai zuiz ziouc gunv jienv mbuo fu'jueiv, gunv jienv mbuo baamh gen lungh ndiev mienh, mienh hlo faaux. Se gorngv ninh mbuo maiv duqv bun Tin-Hungh tengx nzaaux nzengc wuov norm zuiz yiem ninh nyei ziangh maengc, ninh hlo daaih zuiz ndau wuov hlo faaux hlo faaux, ninh hnangv nor zoux zuiz camv jienv mingh camv jienv mingh, maiv lamh hnamv, yaac zuqc dingc zuiz, oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, laaix nduqc laanh mienh se Aa^ndam dongh Ziouv zeix daaih, baamz zuiz liuz, zuiz bieqc taux baamh gen yaac bieqc taux mouz laanh mienh nyei ziangh maengc. Maiv gunv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Laauh Deic, yiem Zong Guoqv, Janx-Kaeqv Deic-Bung, fai yiem Taiv Deic, yiem Meiv Guoqv, maiv gunv yiem haaix norm guoqv naaiv lungh ndiev, zuiz mingh duqv taux nzengc. Zuiz bieqc taux mienh nyei ziangh maengc, yiem nziaamv-fei daaih. Weic naaiv, maiv gunv meih cuotv seix yiem haaix norm deic-bung, benx haaix fingx mienh, cuotv seix yiem hungh dinc, cuotv seix yiem huaav ndau wuov laangz, yiem ndeic, yiem lomc, mbuo mouz laanh mienh maaih nyei nziaamv-fei yiem Aa^ndam daaih se zuiz nyei nziaamv-fei, maiv haih duqv bungx nqoi, yaac oix zuqc daic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic nyei. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen maiv haih biaux duqv ndutv. Naaiv se benx zuiz yiem Aa^ndam daaih. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, maiv gunv zuiz buangv lungh ndiev, gunv zoux camv jienv mingh, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei en gauh jangv gauh hlo ndongc haaix. Mbuo mangc taux 18 wuov yiemc, Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic, laaix nduqc laanh mienh baamz nzunc zuiz, zuangx mienh zuqc dingc zuiz. Laaix da'yietv dauh Aa^ndam baamz zuiz, zuangx mienh zuqc dingc zuiz. Liuz yiem 19 yiemc, nduqc laanh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc benx hnangv nor, zuiz-mienh, zuiz-mienh nzengc. Zuangx mienh benx zuiz-mienh nzengc. Weic naaiv mbuo buatc maiv maaih haaix dauh haih gorngv mbuo cing-nzengc nyei. Weic naaiv mbuo dauh dauh se zuiz-mienh ei Ging-Sou nyei waac. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix haih benx cing-nzengc nyei mienh? Laengz zingh Tin-Hungh yiem naaiv yiemc Ging-Sou yaac maaih jauv bun mbuo maaih lamh hnamv. Naaic se dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh Ziouv Yesu Giduc benx da'nyeic dauh Aa^ndam dongh daaih weic tengx yaac njoux mbuo lungh ndiev mienh. Yiem 14 nqa'haav laai, Lomaa Sou da'hmz zaang 14, Ging-Sou gorngv, Aa^ndam zoux nqa'haav oix daaih wuov laanh nyei nyungc zeiv, mv baac ninh mbuo i laanh maiv fih hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic caux Aa^ndam baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, mienh camv nyei zuqc daic, mv baac Tin-Hungh nyei en hnangv nor, caux ninh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic gauh hlo jiex, gauh hlo jiex zuiz, gauh hlo jiex Aa^ndam nyei zuiz. Naaic se Tin-Hungh nyei en, dongh ninh longc Yesu Giduc nyei en bun mienh camv duqv ziangh maengc fai duqv nyei zingh nyeic, se yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv gauh hlo jiex Aa^ndam nyei zuiz, dongh gunv lungh ndiev mienh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en yaac maaih hatc maaz gauh hlo jiex Aa^ndam nyei zuiz, dongh linh taux mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh nyei en yiem Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh maengc wuov nyei qaqv nyei hatc maaz gauh hlo jiex yaac haih mingh taux lungh ndiev mienh mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen haih hingh jiex zuiz maaih qaqv nyei hatc maaz yiem Ziouv Yesu daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'nyeic dauh Aa^ndam se Tin-Hungh paaiv daaih weic njoux lungh ndiev mienh. Da'yietv dauh Aa^ndam Tin-Hungh zeix daaih yiem naaiv baamh gen weic benx wuov mienh nyei douh zong, ong-taaix-ngaeqv, mv baac maaih zuiz, baamz zuiz daaih hoic zuqc mienh. Mv baac da'nyeic dauh Aa^ndam fai Ziouv Yesu dongh Tin-Hungh paaiv daaih naaiv dauh Aa^ndam se cing-nzengc nyei Aa^ndam, hlo haic nyei Aa^ndam, hingh jiex Aa^ndam nyei zuiz, dongh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc. Weic naaiv cingx daaih haih tengx duqv mbuo, haih njoux duqv mbuo, haih biaux duqv ndutv naaiv norm zuiz, bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mbuo haih ziangh jienv aengx maaih yietc liuz nyei maengc, aengx caux Tin-Hungh jiu tong, aengx nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh paaiv daaih tengx mbuo lungh ndiev mienh. Ging-Sou mbuox gorngv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh nyei en gauh hlo jiex zuiz. Yiem 16 wuov yiemc hnangv nor gorngv, Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic caux yietc laanh mienh baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Yietc laanh mienh baamz yietc nzunc zuiz ziouc zuqc dingc jienv zuiz aqv. Mienh camv baamz zuiz mv baac weic Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem 19 aengx gorngv, nduqc laanh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc benx zuiz-mienh. Fih hnangv nyei, fih hnangv nyei, nduqc laanh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnamv mangc gaax, laaix Aa^ndam mbuo maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo benx zuiz-mienh. Mv baac fih hnangv nyei, Aa^ndam hnangv haaix nor hoic mbuo benx zuiz-mienh, Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei oix njoux mbuo leih ndutv zuiz, oix bun mbuo duqv ziangh jienv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. O laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, hlo haic nyei en, dongh Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en bun mbuo lungh ndiev mienh maaih za'eix haih biaux duqv ndutv zuiz, bun mbuo lungh ndiev mienh haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou cingx daaih gorngv, Tin-Hungh bun leiz-latc yiem naaiv lungh ndiev zoux bun zuiz jaa camv jienv faaux. Mv baac zuiz yiem haaix cuotv camv, Tin-Hungh nyei en yietc zei camv jienv faaux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, loz-hnoi Yiutai Mienh ninh mbuo maaih leiz-latc, weic leiz-latc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo se zuiz-mienh qiemx zuqc Tin-Hungh, liuz oix zuqc kaux Tin-Hungh. Leiz-latc bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se zuiz-mienh. Ging-Sou yaac benx hnangv Tin-Hungh nyei leiz-latc njaaux taux mbuo gorngv mbuo se zuiz-mienh, maiv haih njoux ganh. Weic naaiv cingx daaih mbuo hiuv duqv gorngv cingx daaih oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou gorngv maiv gunv zuiz camv jienv mingh bun mienh hiuv duqv mbuo ganh maaih zuiz camv, mv baac Tin-Hungh nyei en yietc zei aengx gauh camv jienv faaux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien haic. Haaix zanc mbuo hiuv duqv mbuo nyei zuiz ndongc haaix camv, mv baac mbuo ziouc hiuv duqv wuov zanc Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo bun taux meih caux yie. Haaix dauh gorngv hiuv duqv ganh se zuiz-mienh, wuov dauh ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en aengx gauh camv ninh nyei zuiz. Mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu mbuox Ziouv Yesu nyei sai-gorx caux Faa^li^si Mienh, yiem Yesu nyei ziangh hoc maaih dauh hienx auv hienx nqox nyei m'sieqv dorn, ninh mbuo zorqv daaih oix seix Yesu. Ei Yiutai nyei leiz, hienx auv hienx nqox nyei mienh oix zuqc zorqv la'bieiv zong taux daic. Faa^li^si zoux domh fin-saeng nyei mienh caux I^saa^laa^en Yiutai Mienh nanv jienv la'bieiv oix zong wuov dauh m'sieqv dorn. Mv Mv baac Yesu ziouc gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh maiv maaih zuiz, haaix dauh mv zoux jiex dorngc, gunv zong aqv, ei jienv leiz zoi ninh taux daic aqv. Hnangv haaix nor? Zuangx mienh jiez gorn bungx la'bieiv guangc. Zuangx mienh jiez gorn yietc dauh yietc dauh nyei yangh cuotv, yangh cuotv, maiv longc wuov dauh m'sieqv dorn nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo se maaih zuiz. Mienh mingh nzengc liuz, Yesu caux wuov dauh m'sieqv dorn gorngv waac mbuox ninh, yiem naaiv mingh mv dungx aengx baamz jienv zuiz mingh. Weic wuov dauh m'sieqv dorn nor, ninh se hnangv haaix nor? O, ninh haiz Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic bun taux ninh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh hiuv duqv ninh ganh se zuiz-mienh, zuqc daic aqv. Mienh oix zong ninh taux daic aqv. Ninh duqv ga'laah duqv mv duqv njoux aqv. Ih hnoi daic ziangx aqv, weic zuqc ninh nyei zuiz hlo haic. Lungh ndiev mienh fai Yiutai Mienh ei ninh mbuo nyei leiz duqv dingc jienv ninh nyei zuiz gorngv ninh ih hnoi oix zuqc daic aqv. Mv baac Yesu daaih tengx korv-lienh ninh, bungx nqoi ninh, bun cing ninh yiem nza'hmien buonc nor, ninh haiz gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix hlo bun taux ninh. Tin-Hungh nyei en ndongc haaix jangv, ndongc haaix maaih hatc maaz hingh jiex ninh nyei zuiz, gauh hlo dingh ninh zoux nyei zuiz. Tin-Hungh nyei en aengx haih gauh hlo, haih tengx ninh, haih njoux duqv ninh. Maiv gunv ninh puix zuqc daic aqv, mv baac Tin-Hungh korv-lienh ninh. Ninh maiv puix duqv zipv Tin-Hungh korv-lienh. Yesu maaih leiz oix zong ninh, longc la'bieiv ei jienv leiz-latc zoi ninh taux daic duqv nyei, mv baac Yesu biux mengh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. O, naaiv norm fangx se nuqv jienv bun mbuo hiuv duqv gorngv, ei jienv naaiv yiemc Lomaa Sou gorngv nor se dongh naaiv. Mbuo yaac se dongh naaiv dauh m'sieqv dorn, dongh hienx auv hienx nqox. Mbuo se dongh mv dauh m'sieqv dorn, se dongh maaih zuiz buangv nzengc mbuo nyei ziangh maengc. Yiem Aa^ndam zoux daaih nyei zuiz, fai yiem mbuo ganh nyei sin, yiem naaiv baamh gen mbuo cuotv seix daaih zoux nyei zuiz. Zien nyei mbuo mv duqv hienx auv hienx nqox hnangv mv dauh m'sieqv dorn, mv baac mbuo nyei zuiz yaac leih maiv go mv dauh m'sieqv dorn nyei zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv haaix nor? Mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en hlo haic bun taux yie, bun taux meih. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh jangv haic, gauh jangv gauh hlo jiex mbuo baamz nyei zuiz. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou cingx daaih gorngv, Tin-Hungh nyei en yietc zei camv jienv faaux, yietc zei camv jienv faaux. Tin-Hungh nyei en yaac fih hnangv nyei, gunv jienv bun mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh nyei en yaac fih hnangv nyei, gunv jienv camv jienv faaux bun mbuo mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Zuiz hnangv haaix nor gunv mienh bun mienh zuqc daic, Tin-Hungh nyei en yaac hlo faaux gunv jienv bun mienh aengx haih nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Naaiv se Tin-Hungh nyei baeqc baeqc nyei zingh en, mv zeiz bun mbuo bietv duqv daaih nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se ninh nyei gorn-ndoqv se dongh naaiv. Mbuo nyei gorn-ndoqv se dongh naaiv. Mbuo nyei sienx fim se dongh naaiv, dongh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh se zuiz-mienh liuz, Yesu bieqc daaih tengx mbuo, njoux mbuo, biux mengh ninh nyei en, ninh nyei hnamv, bun meih caux yie duqv caux ninh ziangh jienv, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se Ziouv nyei en. Meih hnamv daaih meih zoux haaix nyungc haih bietv naaiv nyungc en duqv? Mbuo benx kuv mienh fai? Mbuo benx mienh longx mienh fai? Mbuo kauv hoqc longx fai? Mbuo maaih hmuangv doic longx fai? Mbuo maaih cun-gaeng longx fai? Mbuo maaih zinh zoih longx, Tin-Hungh ceix naaiv nyei en bun mbuo fai? Maiv zeiz. Ging-Sou gorngv daaih mbuo duqv hoqc hiuv naaiv buonv Lomaa Sou zanc-zanc nuqv jienv gorngv taux mbuo baamh mienh se zuiz-mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Da'nyeic dauh Aa^ndam dongh Ziouv Tin-Hungh paaiv daaih naaiv se cing-nzengc nyei Aa^ndam, maiv maaih zuiz. Naaiv dauh Aa^ndam se Ziouv Yesu Giduc oix njoux mbuo lungh ndiev mienh. Da'yietv dauh Aa^ndam dongh Tin-Hungh zeix daaih wuov baamz zuiz, hoic zuqc mbuo. Mv baac Ziouv Yesu bieqc daaih benx da'nyeic dauh Aa^ndam, ei jienv Ging-Sou mbuox mbuo naaiv, daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh, weic bun mbuo maaih hnyouv qaqv, bun mbuo aengx nzuonx daaih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih haaix dauh nyei fai ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix dingc hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, oix bun mbuo biaux ndutv mbuo ganh nyei zuiz, oix bun mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, meih yiem meih nyei hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac, caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, yiem meih nyei hnyouv gorngv cuotv benx meih nyei waac, benx mbuo hnamv nyei jauv, dongh mbuo oix caux Tin-Hungh gorngv waac. Meih maaih nyei hnyouv hnangv haaix gueic jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, jouh lorz Tin-Hungh, tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, hnangv Ziouv Yesu korv-lienh wuov dauh m'sieqv dorn, hienx auv hienx nqox nyei m'sieqv dorn. Ninh puix zuqc daic aqv. Mv baac Yesu korv-lienh ninh. Ziouv Tin-Hungh nyei en gauh hlo ninh nyei zuiz. Jiex daaih ziex norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux yiem ndau wuov Lomaa Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc jiez gorn mingh wuov, gorngv taux Ndaawitv nyei nyungc zeiv. Ndaawitv yaac benx yietc dauh dongh ninh hiuv duqv gorngv ninh se zuiz-mienh zuiz hlo ndongc haaix. Liuz Tin-Hungh guangc nqoi ninh nyei zuiz, sortv ninh nyei zuiz guangc liuz, ninh njien-youh orn-lorqc haic, aengx nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic oix bun meih caux yie duqv sienx kaux ninh, duqv nzuonx daaih caux ninh horpc hnyouv. Ninh maiv longc mbuo baamh mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Yesu bieqc naaiv baamh gen da'yietv nzunc se weic oix njoux lungh ndiev mienh, oix bun mbuo biaux ndutv Saadaan nyei qaqv, oix bun mbuo biaux ndutv mbuo ganh nyei zuiz yiem naaiv baamh gen duqv caux ninh ziangh jienv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh bun meih koi meih nyei hnyouv, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Maiv maaih ganh nyungc za'eix, maiv maaih ganh diuh jauv haih tengx duqv meih biaux ndutv zuiz. Maiv maaih haaix norm en, maiv haaix dauh haih guangc duqv mbuo nyei zuiz. Maiv maaih haaix norm ndau wuov naaiv baamh gen nyei haaix nyungc leiz, haaix nyungc za'eix haih tengx mbuo biaux duqv ndutv mbuo zoux nyei zuiz. Maiv gunv gem jienv nyei zuiz fai benx mienh guangc zuiz mv duqv nyei zuiz, Ziouv Yesu duqv haih guangc duqv. Ih hnoi Ziouv Yesu oix daaih tengx meih. Ih hnoi Yesu oix bungx nqoi meih. Se gorngv meih benx dongh naaiv dauh hnangv haaix qiemx zuqc Yesu, ih hnoi Yesu oix daaih njoux meih, oix njoux meih. Maaih nyei fai haaix dauh oix sienx Yesu? Se gorngv maaih nor, daux gaux gan jienv yie oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh weic meih hnamv yie mbuo Iu-Mienh. Ziouv hnamv yie, bun yie hiuv duqv yie se zuiz-mienh. Ih hnoi muangx liuz Ging-Sou nyei waac, hiuv duqv gorngv yie qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Jiex daaih nyei zuiz maiv gunv zoux nyei yietc zungv zuiz, tov meih sortv guangc. Ih hnoi tov zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Tov Yesu bieqc daaih benx yie nyei Njoux Ziouv, tengx yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Tin-Hungh nyei en gunv jienv yie nyei ziangh maengc, bun yie duqv ziangh jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Tov fungx yie nyei ziangh maengc bun meih dorh jienv, yie nyei lingh wuonh bun Ziouv dorh jienv. Tov Yesu bieqc daaih zoux gong yaac caux yie dongh yiem. Yie laengz zingh meih oc. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se gorngv mbuo oix hoqc hiuv camv jienv faaux, haaix dauh dongh maaih sienx Ziouv nitv fatv nyei mienh muoz-doic haih caux jienv jiu tong. Maaih qangx mbuo aengx mbuo ganh lorz Ging-Sou daaih daux gaux liuz, mbuo ganh aengx haih doqc Ging-Sou nyei waac, manc-manc doqc jienv mingh. Tov Singx Lingh bun mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv faaux yiem mbuo doqc nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh tengx yaac ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.